Semtirnak a tumpi 9. Noah hnenin Pathian thukam. Cun Pathian in Noah le a fapa pawl cu a thluasuah ih an hnenah, "Fa tampi nei in phunzai uhla leilung khuazakip ah nan tesinfa pawl khat hai seh. Leipar ih a um ramsa hmuahhmuah, vate le nga pawl, leipar ih a vak theimi ramsa fate bik tiangin an lo ṭih ding. Na kut hnuai ah ret thluh an si. Cule ramsa a nungmi hmuahhmuah le hanghnah hangrah pawl nan ei ding, nan rawl hrangah ka lo pe a si. Asinain a sa sungih a thi a um lai ah cun nan ei lo pei, ziangahtile thi cu nunnak a si. Cun mi a thattu cu that a si ve ding, mi a siatsuahtu ramsa cu siatsuah a si ve ding. Mi a thattu cu mi kut in a thi ve ding, ziangahtile milai cu Pathian in amah bangin a tuahmi a si. Cule fa tampi nan nei ding ih nan tefa pawl cu leilung khuazakip ah an khat ding ih an karhzai ding," tiah a ti. Cuih hnuah Pathian in Noah le a fate pawl hnenah, "Atu ah thu ka lo kam, nanmah le nan tesinfa pawl hnenah siseh, nanmah thawn lawng sung ihsin a suakmi ramsa hmuahhmuah, vate innzuat, tilva le hramlak ramsa zate hnenah siseh, thukamnak ka tuah, ziangtik hmanah leilung par ih nunnak a neimi hmuahhmuah tilik in a siatsuah nawn lo pei. Tilik in leilung cu a siatsuah nawn lo pei, tiin ka lo kam," tiah a ti. Cule Pathian in, "Nanmah le nan hnen ih a ummi ramsa hmuahhmuah hnen ih kumkhua daih ka thukammi hminsinnak ah mero lakah vangro ka ret, ka thukammi theihternak ah a si. Leipar ih mero a zam tinte in mero parah vangro nan hmu ding. Leilung ih nunnak a neimi hmuahhmuah cu tilik ih siatsuah nawn lo dingin nanmah le ramsa pawl hmuahhmuah hnen ih ka thukam cu ka cing ringring ding. Keimah le leilung par ih a nungmi hmuahhmuah karlak ih ka thukammi cu mero lak ih vangro a lang tinte in ka cing ringring ding," tiah a ti. Cule Noah hnenin Pathian in, "Himi cu leilung par nunnak a neihmi hmuahhmuah hnen ih thu ka kammi hminsinnak a si," tiah a ti. Noah le a fapa pawl. Lawng sung ihsin a suakmi Noah ih fapa pawl cu Shem, Ham le Jafet an si. Hi Noah ih fapa pathum cu leilung milai hmuahhmuah cithlahtu an si. Noah cu lothlo a si ih hmaisabik sabit hmuan tuahtu a si. Voikhat cun sabit a in hnuah a ri ih lawng fangkheh in a thlam sungah a it. Cumi cu Kanaan ih pa Ham in a hmu tikah a unau an pahnih in a va sim. Cule Shem le Jafet cun puan an lak ih an liangdung ah zar tahratin an pa lawngte ih a ummi zoh ngam lo ah dungsip in thlam sungah an pan ih an pa cu an puankengmi in an vung khuh. Kaa dang an hoi ruangah an pa lawng fangkheh ih a um cu an hmu lo. Cule Noah cu a ri hnakin a fim sal ih a fapa nauta bik in a par ih a tuahmi a thei tikah, Kanaan cu camsiatmi siseh, a unau pawl ih sal ah cang seh. Shem ih Pathian cu thangṭhat si ko seh, Kanaan cu Shem ih sal ah cang seh. Pathian in Jafet cu ṭhangso phunzaiter seh, a tefa pawl cu Shem ih milai pawl thawn um tlang hai seh, Kanaan cu Jafet ih sal siseh, tiah a ti. Tilik hnuah Noah cu kum 350 a nung ih kum 950 a ti ah a thi. Seemtirnak a tumpi 9.